ekki alveg með eitt ákveðið dæmi en það, meira bara að það byrjaði rauninni út frá því að ég var sest, að ráða sem yfirkokkur á Kólabrautinni í Hörpunni og sá staður átti að vera með svona miðrafs svona feeling mat og hérna, mér fæði svona Ítalía spátt svolítið vera bara all, sem allir væri að gera og þá svona, fór maður að skoða meira svona hinum yfir hafið svona miðrafsins og það rauninni kviknaði svolítið áhuginn og fannst það spennandi og framandi rauninni og svo fór maður alltaf bara að kynna sér meira og ferðast til landana og fara alla staði sem að ef maður fór einhver borg þá leitaði maður alltaf upp í þessa staði sem voru að gera eitthvað svona svipað og svo sem bara vatti þetta upp á sig sko og hugmyndin sem kviknar er kannski svona 5 ára gömul af Sumac en svo litli staði sem er óxinu inn á Sumac er 10 ára gömul en það vatti, mér vantaði akkurat stað með þessi litla til að geta rekið svona 11 sæta veitingastað Líka bara er að falla vel í krami á Íslandingnum og er búin að ganga bara ótrúlega vel á þessu fyrsta ári. Ég heiti Þráinn Freyr Vigfússon og er matreiðslumaður og eigandi Sumac á Laugavegnum og Oax. Sumac er rauninni rautt ber sem súrt og salt þannig að svona mér skrítið í eitt og sér en rosalega mikið notað í kryddblöndur, drykki í svona miðausturlöndunum og henta bara rosalega vel í þessa matreiðslu og við notum það svolítið óspart bara. Við rauninni erum í góðu samstarfi við Istanbul Market sem er Tyrki sem er að flytja inn frá Tyrklandi og víðar og hann fáum svona kíló af sekkum og við förum með svona 2 kíló á viku, þannig að það er meira en með aljónið allan. Besta hólið. Það má segja að það bara núna daginn þegar Gordon Ramsay kom og hérna, hrósa okkur á Instagram-reikningunum sínum sem hann gerir nú ekki, já bara aldrei á, nema bara hrósa sjálfur sér og sín í stöðum sko. Þannig að það má segja að það sé svona, hvað segja, dýfsta og skemmtilegasta hrósa hinga til. Ég ætla að setja saman einhvern svona vinsæli réttur um okkur á Sumac sem er blómkálið, sem heilbakað blómkál og það er skemmtilegt að gera grænmeti líka því að það er svo margt hægt að gera gott við grænmeti og það er svona kannski svona mikið ástríða mér að vera með góða grænmetisrétti á söðlinn. That's awesome!